khlaina nangmani hinkhe to chwng poito khaio jotono miyani o je incident no to jotono sai manbaikha. Obono twino chwng tini o thana chini bwrwirokni hisabe je chini Bishalgarhni mohilani officer phaina kok thumna haino khnamani bagwi chwng tini bo malaina hwnwi chwng phailaimani. Tai case hinkhe to karon omo bwrwirokni bahaini bagwi bini thani handover khlaijak jehetu bo tini oro phainamani bagwi bo bo investigation khaikha. Kwchwng borok bai o jaga malainani bagwi phailaikha miyani je o Jacinta bini boro je omo hai ghotona wngmani obo khe chwng kok sana hwnwi kisa phailai. Je tabuk bo bahai rok wngkha? Borok to sao do, mane obo kisa jora nai manwi sao. Tang himale karon mo identify khainwi kisa tuk sinai hinwi sao. Tang himane obo kaisa clear wngyani bagwi karon evidence kaham clear wng tongkha je a borokno kaham khe sini maya kunu kunu sinijaknai amo hai lama kwrwi wng tongkha. Kisa ukuluk wngmani bai borok romwi manani belai tugui tongkha, kisa jora nanai hinwi borok sao do. Haiphano chwng sakha, aro boni thani kwbangma lama tongwi mani hai jana, CC footage rok borok emne naikhe sao chwng swngkha, Bishalgarhni ja chongmani haio. Hingke naimani abo kisa distance kisa hakchal tongmani bagwi abo coverage wngya sao, haini bagwi clear phaiya aro nukjakya hinwi sakha. Hingke borok tobo chwngno to kaisa kok rwkha, chwng to sakha o case no norok kisa naidi. Karon bobo bwrwi jehetu, hedi ba khe bobo sao, a bwrwi no ang feel khaimano obono sao. Hingke borok bo kisa jora le nangwi mano hinwi borok sao. Tobo borokni best ni borok try khainai hinwi sao ta. O case no borok, mane borok nainai kaham khe hinwi sao ta. Hingke chwng borok kaisa jora bo sankha. Hingke borok jora sankhe no kokno sao ta. Chwng 24 hour chwng jora rwkha borokno, jate borok o borokno jene arrest khaina twi. Atwi khe borokno chwng samani yagulo no borok o kok sao je kisa jora bo nangwi mano, norok chwng jora bo rwi man glak atwi sao ta. Tamo kisa mo je juda hai thangmani bagwi kaisa clear kwrwini bagwi kisa late sinai atwi hinwi borok sao ta. Haiphano borok to kok rwo chwngno naina hwnwi sao atwi hai ta. Tripura haste o kwrwng kwrwng thani rokno chini Tiprajwk bwrwi hai khe Tiprasa chwla lama kasujago, buini dophani borok bai bujago, tokjago. Kwbangma chini borok rok justice, justice hinwi sano. Kintu kutung kutung no romya hwnkhe, last o romkha hwnkhe taisa thamchi helago hinwi bo jotono sai mano. Phiya tini omo haino agini haino agini hai tini romjagwi thangkha hwnkhe norok bo haino harmung nuknai. Kutung kutungo khlaiya hwnkhe samung chaya phano wngwi thangmano hai mano mane abo to kutung kutung kwchang aboni kok ya he da. Karon kaisa samung khlaina thangkhe to kaisa abo phatsa bo wngnani kok ya. Karon police rok ba naimwthang bodol rok hai khe ba je tabuk law o choli tongmani. Hai diba swi bwthamani, swi bwthanani case wngwi tongo. Phiya ba police ta maya to beng tikhlai mano. Bo agi, agi norok bo kwbangma jaga nuk khana, omo hai kokrok khna khana. Phiya ba bekereng bahan kwrwi, bwkhwnai kwrwi, suru bekereng kong sama bai se omo chwlani, omo bwrwini sai mano. Hingke tini police borok sasono bo tangwi romwi ang klai. Tini ni bising romnani bwswk nangnai hwnmani omo hai rokno ang khe omono tini tam sana muchungo. Chwng to naio, 1 second bisingo chwng romwi rwdi hinwi nai. Chwng to naio, thikno. Chwngbo to omono kwrak khe chwngbo sano. Tokon chwng bono kaisa, as per kaisa chwng jora rwkha je 24 hour ni bisingo jate arrest khai hinwi chwng to kok rwkha. Kaisa bo sankha, aboni chini demand tongo. Haiphano borok to ihi to hwnwi hiya. Ao chwng 24 hour mankhe aboni swkango chwng jodi khlai mankhe chini bagwi bo kaham o kokno sao ta. Moto bo kaisa jora khalaina thangtani khe 24 hour hinwi chwng jora kaisa ma khalaikha ama hai ta. Chini tei kisisa kok khwnakha chwng phainai. Miya je phuru party tongo. Jephuru bwrwi bus gari o je Tiprajwk khoroksa bukhukjwk, bo je bus gari o hanang tinang romphre somphre khlaijak phuru, mane naimwthang rokno bo call khlaikha phu. Aphuru o kisa misa kok tik tak khna, aborok phano phuru saima. Aswk aborok to ani thani clear to kwrwi, abo kisa misa to je khna kha, aborok je emergency je call khaina nangmani. Amo hai rok call khaikha hinwi sao. Call khai phano bini kaham respond bo maliya. Hani bagwi no bo teibo helpless wngkha ta bujikha. Aro no kaisa teibo kaisa chwng sana thangkhe to chini bagwi jekhare phano se dugar busidi. Mane jora hamya da hanchilai na samung chwngno bui sidiliya sak nangliya da wngkha abo chwng saisi maliya. Karon chwng to kaisa help no chubachu chwng nai no tongo. Hai phano je chubanai, chubanai rok jodi chini khorang no khwnaya. Oro no chwng kaisa mane khilai tonjakma hai wngwi tongo ta. Oro kaisa clear nukjagwi tongkha ba srai srai hai se. Bo to try khaikha hai se kok bo bini help manani bagwi se bini kunu kok se manmani mote. Hai phano clear bini thani o amo hai chubachu manani a lama bini thani kwrwi kha. Chubanai hwnai rokno call khai bo omo hai respond bini kaham mayani, kiphilmung mayani bagwi no bo kaisa chubamung maliyani bagwi no tini omo hai obostha thangwi soi kha ta. Wngkha to tei belai se kaham wngkha mun. Jodi borokno je emergency call khai borok chubakha hwnkhe tini omo hai chwng borok siniya ba chwng 24 hour ni bisingo chwng romman glak, chini borok kaham khe siniliya, amo hai sajakna bo nangglak khamun. Tini oro assistant driver ba chini passenger rok jodi help khlai kha hwnkhe, tini omo hai mwnago o samung wng glak khamun. Belai kaham samung se borok hamya romnani bagwi teibo lama wngwi thangkha mun. Kintu samung hamya khlainano support khai tongo, omo kaisa chwng srai srai nukjagwi tongo. Assistant kaham no sai mano, passenger kaham no sai mano, bini gana achuknai kaham no sai manwi tongo. Tang sai maya wngnai ba, kaisa nukhungo kaisa gari bisingo gotana gotwi tongwi sai maya, abo khe bo poitra chano, chajaknai bo kok ya abo hai se kok. Abo omo srai srai mo hui tono hai se borok borok. Borok omono hui tonkha. Tei a chaya khlainai borokno borok chubawi tongkha ba support khai tongkha. Omo kaisa chwng srai srai nukjagwi tongo. Omo se kok hai se kok. Jodi 24 ghonta ni pore jodi romjak ya khe tamo khep najaknai? Hai, abo ba saini man tong bole je jinis chwng nai tongo, abo jora a sar mano jora a jora bisi riyang khe ba hodo ba sanai tei tei ba yapri step najaknai tei abo chwng nai no tong bole. Chini samung khe chwng khlai no tongo, kintu a samung no solve khlainai rok, nainai rok, chubanai rok, borok se chwngno abo kaisa mane tamo sanai mano hala lang khe dao, main khe abo se kintu chini nainai rok ni thani kintu abo sak nangya amo haya, chwng nainai rok khe nai no tongo kintu. Chaya no sabole logi nai ba, chaya khainai no sabole logi nai, mono chwng tongthok riya khlai tongnai ba. Kebo naiya hai chuko, kebo naiya. Ang bagwi chini demand obono tongnai, 24 hours jodi borok o samung khaiya hwnkhe, chini obono chapjak, obo nwngnai, chwng kubun step o bo thangnai mano hai se. Chwng bohot kha lok kha, bohot kha lok kha hai se kok. Mogo bolai nukha khe sago kwlai bo, chini sago kwlai kha, bahai khe nok khoro chwngwi tongkha hinkhe ba, chini nok gana chwngwi tongkha hinkhe ba, abo photo abo sago khlaimani tongkha bwle, chwng tei kha logwi mali hai se, omorokno chwng belai no kasu khai le toro tongo no, ar kebo bo chaya khlainano support ta khai tong hai se kok. Tamo prosason hindi, tamo chwng public hindi, joto se chwng chubana nango, chwng thanai bo chwng nukha na bwle, chubai tonglai borok hamya rokno, tang logi rwba, tang hui tonba, ta hui di. Bini je samung khlaimani manjak teibo manjak nang hai se kok. Manjak khe wngya bwle, nwng samung hamya khlai khe samung kaham ni manthai nwng mannai, samung hamya khlai khe samung hamya manthai nwng mannai. Bini manthai mono marna nangnai hai se kok. Hai khe chwng borok hamya rok tai chwng sokon malai hai se kok. Amo hai khe chubai tong hai se. Acha bai, ingo nini sinimung khe? Ang khe to Shyamoli Debbarma. Bo tamrok, mane? From Central TWF member. Belai khe.